Gikan sa librong Ang Propeta ni Khalil Gibran, binikol ni Wilmer Joseph Tria. Bako nindong mga aki an sa indong mga aki. Sinda mga aki nin buhay. Ugbon sinda kan sa diri nindang panahon. Sinda nag-abot sa paagi nindo, alagad bakong gikan sa indo. Asindawa sinda kaiba nindo, bako sindang pagrurugaring nindo. Maitataon nindo sa indaan sa indong pagkamuot, alagad bako an sa indong kaisipan. Huli ta igwa sindanin sa diring kaisipan, malilindungan nindo an sa indang hawak, alagad dain nindo mahaharungan an sa indang kalag. Hulitaan sa indang kalag nagierok sa harong kan paabot na panahon. Na dain nindo madadalaw, dawa pa sa indong pangiturugan. Makakahingowa kamong makaarog sa inda, alagad dain nindo sinda pirito na makaarog sa indo. Hulitaan buhay dain naglalakaw pasibog, o nagahalat ka nakaagi. Kamo ang mga labtik kung sa inhali an sa indong mga aki, bilang mga pana, bago nindo ini turusan.